Diphu Circuit House along hamphang 25 asong lapen Assam Government asaiphu atum angbong tongsekot mei kepado ponji. Bokajan LA Deopani constituency angkang tomon arve kethepik ajok penang an hem rit kanahok. Kheroni PWD division angkang kacheleng atovar keheno thektik ajok lo charli asong atum pen armu chejeng kachesong. Kardom. Neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non birta angton pen arju-ik tha. Aru niphai 5 arni anerlo porphai 11 ra chitim apor pen Diphu Circuit House along hamphang 25 asong atum pen Assam Government asaiphu atum angbong tongsekot pen kachingvaiji aphan Deputy Commissioner ahin pen pachini pon pusi birta longdun. Diphu Circuit House along Aru niphai 5 arni anerlo porphai 11 ra chitim apor pen hamphang 25 asong atum pen Assam Government asaiphu atum angbong tongsekot pen mei kepadoji aphan Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen Aru niphai 4 ajo porphai 10 ra chitim apor Hills Tribal League atum aphan birta pachini pon pusi Saising Rongpi pen pachini pon. Bokajan LAC angkang Aru niphai 4 aningve menmen tomon herai lapen arve kethepik ajok hem rit kepangreng marat mareng api lapen thengpi thengphrang penang an kanahok dolo pusi pherangke atum pen birta nangpale. Aru niphai 4 ajo porphai 10 ra chitim apor malom pen Bokajan Sub Division angkang Deopani ahavar along menmen tomon herai lapen arve kethepik ajok Deopani ingnampi along athengpi thengphrang kanahok lakha un-e. Lapen ongdung hem rit ta tomon kethe ajok kanahok dopiklo, anparta kapangreng marat mareng api setame penang an kanahok lo pusi birta longpon. Halapu West Karbi Anglong District along ta Aru niphai 5 arni adap porphai 8 ra minute 50 apor pen arve kethe thektik sining kabirlak lapen sining kangbiar ajok par-om kluklo pusi birta nangle. West Karbi Anglong District Kheroni PWD Division angkang along kacheleng atovar keheno thektik ajok ongdung lo charli ariso ejang atum pen armu chejeng kachesong pedopon. Aru niphai 4 arni Kheroni PWD Sub Division keparlo angkang along kacheleng atovar nonpu anta kaselam ave kirui ponthuji asai keklem ponpedet ajok kacheleng aphan kesung thektiklo. Laso ajok kedamtang arni penta Kheroni angkang lo charli asong atum pen kachesong ta padoponbomlo. Setame pini arni anta ave kirui thu kaselam pon kavedet ajok kilometer 10 sose Langtha pen Kheroni PWD Sub Division asai hem along an armu chejeng padopon. Lo charli asong atum pen prapjin pen Kheroni, Jirikindeng lapen Langtha Khandong atovar ave kirui kaselam asai dengpon serak nangji pusi pachinipon. So aputhak nelitum kevang nang abangke kedam kevang kasiksak. Rat kedam kevang kasiksak. Rat atum kejun, kedam kedo kedam punon, keso ke-un-e punon, school kerun punon, business keklem atum punon, asitin ason among along pusitame tovar mesen nangji. Atovar mesen nangji aputhaksi pini nelitum ladak kevang, rat aphan joike nangji. Labangso atovar kahaino pen ajok kedamtang penang an arni pen pusitame labangso atovar along keso kachevan pen pusitame hospital along nangkele un-e pen kethi kejang atum ta dopiklo. Lason theklongsi nelitum ta chechak un-edetlo. Lapen nelitum ta kedam kevang anta eret emoi so-etlo. Aningkan ningkan, pining pen ningkan 15 Congress charidet pen aphi non ako puthot BJP government vanglo pusitame. La Congress along kacharitang a CEM, EM alongsi non puthot BJP government along chevangthu. Haladak keklemkle, haladak kecho kapanglim atumsi ako non puthot BJP government along vanglo. BJP government along pen ako ladak ke puthot latum kecho panglim akamsi keklem. Nangtum a-demand abang kopilo non? Nelitum a-demand abangke tovar nangsemar vek nangpo. Koso tovar kono? Dak Kheroni to Jirikindeng lapen Langtha to Khandong. Khandong. Labangso tovar abang prapjin semar. Prapjin pen semar nangpo. Jongsi semar me pulote. Semar me pulote nelitum la-an sosesi kachesong pangtangji la. Kopipi asai angdeng lo dengpo ke? Nelitum ka asai angdeng dengji, nelitum kali pulote la non chiklo ejon an nelitum update pipo, chiklo ejon pen jongsi klemkle pulote nelitum tala sa office along sa vek tangji nelitum. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar down down. Down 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 down. BJP sorkar Down, down, down. Down, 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 down. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Non dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu ISDC along Aru niphai phli arni Mission Indradhanush kepachunji aphan District Task Force amei kepadopon. Karbi Anglong Autonomous Council Secretary David Timung chepahemphu pen kepadopon amei along Mission Indradhanush kosonsi Karbi Anglong along laso ajai me kepachun theklimji ma aphan bidi sore chepachoipon. Mission Indradhanush lake oso thi-i ler pen ningkan hini arta mate phaiwe pen hini arta osomar aphan okpran keraikomji aphan. Non kevangji Aru throksi arni phli arve apharman Mission Indradhanush amo dengpon thupo. Non aphrang Mission Indradhanush ajaimek along kadokave aphan ta keparlo-etji aphan ta mei along lamthe cheparai. Borpung lapen Tarapung heihui kahelo adim along ta Mission Indradhanush kapachunji aphan okpran kelang asaikam asaiphu ardi pidam. Mei along okpran saikam a Joint Director Kareng Rongpipi, Doctor K Deka, Saikia, Dayo Durgeswar Ingti pen chenglok, penang an saikam asaiphu lapen chokomar atum chetongdun. Aru niphai phli arni anerlo porphai hini ra achitim apor Diphu rongsopi along SBI Diphu Market Branch athengno along pe ri kejor akulatso me kecho. Diphu Police Station angkang SBI Diphu Market Branch athengno pe ri kejor ketohok akulatso Aru niphai phli arni anerlo porphai hini ra achitim apor me chodet. Bangso me kecho ahut SBI along kebipon fire extinguisher mate me kepamet-iji a-gas pen ke-apdun pen me pametponlo. Lapen fire brigade atum pen sitame birta kelong pen adung pale dunlo pusi birta long. Labangso akulat along me kecho-i long atheke light a-transformer adung amatsi pe ri heihui ta kevekpon. Laso ajok transformer angtang keso lapen me arihing along me akar kachingdap long apot tahai pusi ongdung atum kahonthe. Lapen ongdung arat atum kaningje pon thuke Diphu Town Committee atum pen kacheleng atovar bithe bitha kulat papedo longledet nangji puta ningje pon. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.